Igama lam ndinguzanele, ifani yam ndingukhambule, ndisikwa kwindawo ilali yakhona igama lakhona kuthiwa kusesirhuxweni. I-learnership program ye-Louis Agri ndiyiqale kunyaka ophelileyo ngoJulayi. Ndicinga uba izikills endizozifumana emveni kwale program xa ndigqiba kugreda zininzi kakhulu. Eyokuqala, ndiyacinga uba ndizokwazi ukuthi ndifumane amathuba wokuthi ndi-aplayele for i-funding. Njengoba ekhaya kuneyadi kodwa bendiloko ndingayisebenzisi kuqala, kodwa khona ngoku ndiyazi uba ndizosebenzisa amathuba wokuthi ndicele i-fundings kwa-Louis Agri. Amathuba wokuthi ndifumane izinto maninzi kuba ndizobe sendigredile, sendine-certificate, so iminyango emininzi ndiyacinga uba izovuleka for mna xa sendigredile i-learnership yakwa-Louis. Ii-toolkits endizifumeneyo kwa-Louis Agri zidlale indima enkulu kakhulu ebomini bam, kuba nditsho ndakwazi ukuzenzela iyadi yasekhaya ndisebenzisa zona, so zidlale indima enkulu kakhulu ebomini bam nasekhaya kuba ndisebenzisa zona. Eyokuqala, bendingazi uba xa utyalayo kufanele ujonge iland yakho, like umhlaba wakho ukuthi how does it stand. For example, ukuba ngabe umhlaba wakho utshekile, mhlambe utshekele ngakwicala langasekunene, mawusenza iplot, lento esibiza ngokuthi ziplot, ufanele ii-lines zakho uzenze according to uba makunetha mhlambe imvula ukuthi ivela ngakweliphi icala, fanele ukuthi ndityale ngoluphi uhlobo. So lulwazi endiye ndalufumana apha kwa-Louis Agri. Okunye ndifumene ukuthi izinto mawuzityala, umzekelo ispinach sithatha ixesha elingakanani ukuthi silunge, iinyanga ezintathu. Then nezinye izinto ke ukuthi mhlambe ikheroti nekhaphetshu zizinto ezingatyalwa xa kunjani, xa kubanda. So ndifumene ulwazi lokuthi zeziphi izinto ezityalwa xa kubanda, zeziphi izinto ezityalwa xa kutshisa, nanokuthi okunye unkcenkceshela kanjani, unkcenkceshela makutheni, kuba awungeke unkcenkceshele umzekelo ilanga livelile, umhlaba so la moisture ebakhona during the night isuke seyehlile. So fanele mawunkcenkceshela, into endiyifundile ukuthi fanele unkcenkceshele ngexesha elinye. If unkcenkceshela ngo-6 ekuseni before ndize emsebenzini, fanele ndihlale ndinkcenkceshela ngelo xesha ukwenzela izityalo zam zingazuba na-stress. That's what I learned from Louis Agri. Zininzi kakhulu izinto endingazenza xa ndigqiba kugreda, kuba one, iyadi yam ndingumntu ebendingaqhelanga ukuyilungisa, bendilungisa nje a small portion eyerhwarhwa, but now ndiyazi uba ndizo-aplayela ii-fundings. After ndifumene ii-fundings, ndilungisa iyadi yasekhaya, ndiyatyala kuyo. Umzekelo mhlawumbe ndiyenza ii-seedlings, then after ndenze ii-seedlings ndifumana i-chance yokuthi okay ndiyazithengisa ke ngoku. If ndingazithengiseli abantu baselalini, it's fine, nabo ndingabathengisela, but my target is the big sales, like eshop ukozincede kobani. Then I can do lento kuthiwa lento endinuka imvume yoba ndithengisele ii-shops ezinkulu, ndithengisele zona. Ndiyazi uba ndizosoloko nditshala, bahlele beza kum xa befuna into. If ndityalile ispinach umzekelo sininzi, ndiyabafowunela ndiyabaxelela ukuthi I've got the spinach, then they come, they bought as much as they can. So ibhiziness yam izohamba kakuhle. I'm not planning to work for other person, I'm just planning to work for myself, not for other person. That's what Louis Agri